Ekziston mendimi se turizmi ka nevojë për kufi të hapur dhe se ai do të zhvillohet shumë më mirë me anëtarësimin e vendit në Bashkimin Evropian. Udhëtimi në vende të reja për banorët e Evropës është mënyrë jetese, ndërsa vetë fakti që lokacione të reja turistike e interesante bëhen pjesë të kufive të Bashkimit Evropian, ngjall interes për udhëtarët ose kërkuesit e vendeve autentike të Evropës dhe të gjithë botës, duke sjellë zbulimin e potencialit turistik të Shqipërisë, Maqedonisë e Kosovës. Огнен, што мислиш ти, што ги разликува туристичките капацитети на Македонија од Словенија? Езера, планини, хотели, например? Но пак, например, што ги разликува туристичките капацитети на Албанија од Грција или Бугарија, да речеме? Море, плажи, убави хотели. А што мислиш ти, како ќе се одрази влезот на Европската Унија на домашниот туризам? По однос на тоа прашање, сметам дека државите кандидатки за влез во европското семејство треба да одработат сериозна работа и да вложат многу повеќе време и труд за да ги приближат стандардите и очекувањата на европските, но и сите останати други туристи. Сега сепак мислам, ајде да провериме. Туризмот во Република Македонија е важен сегмент за развојот на економијата на земјата. Македонија изобилува со природни и културни атракции, дел од нив по светски терк, кои што се и добра подлога за развој на туризмот. Годишно во оваа држава минуваат околу 700.000 туристи. Скриените адути на Македонија се токму прекрасните планински предели, во кои може да се оди на одмор во текот на целата година. Историското наследство кое пак создава една прекрасна мистична приказна за земјата на големиот Александар, неоткриените и мирни предели за манастирски туризам, црквите, кои само во Охрид ги има 365, по една за секој ден во годината. Сепак, кога станува збор за туристичките дестинации, дури и домашните посетители се жалат на валканата околина, високите и неконкурентни цени, како и на не многу љубезниот однос на домакините, сегменти на кои во иднина ќе мора интензивно да се работи. Државните институции во изминатите години се повеќе го подобруваат имиджот на земјата на светските ТВ канали, при тоа рекламирајќи се на истите. Каде греши Македонија и кои треба да бидат нејзините следни чекори? На промоција на туристичките места малце се вложува, генерално за Македонија да, сега почна, со тие спотовите на CNN, меѓутоа не со туристичките места конкретно. Не е само Охрид Македонија, не е само Скопје Македонија, меѓутоа имаме и алтернативен туризам, кој што може многу повеќе да туристите донесе во Македонија. Планинарење, бициклизам, селски туризам, на тоа мислам. Гледајќи го сега ново Скопје, да го речам, како што е изграден плоштадот и така натаму, и сите тие други културни објекти покрај Охридското езеро и така натаму, би требало да доаѓаат повеќе странски туристи кај нас и се забележуваат низ центар. Ние тука во близина живееме, така да мислам дека ќе има понатака повеќе туристи, странски гости, со оглед на тоа што и објекти, нели имаме овој музеот за народно-ослободителната борба и така натаму. На мал простор многу има да се види и да се чуе, се разбира. И има природни убавини. Само пречи тоа што не е се тоа убаво презентирано и уредено. Не сум задоволна генерално, затоа што мислам дека може повеќе. Значи има Македонија поголем капацитет од тоа што е моментално. Што според вас најмногу им се допаѓа на странските туристи кои доаѓаат во Македонија? Охрид, претежно, Стара чаршија. Што знам, мислам дека тој музеот на вода исто го гледаат многу. Так, Кале. Имаме своја традиција и нашата култура. Например, нашата традиционална храна, македонските носи, нашиот фолклор, бидејќи особено македонската народна музика, изворна, бидејќи е единствена и посебна и се разликува сите останати, например, музики народни во Балканот и воопшто во Европа, и мислам дека најмногу се фасцинирани од тоа, колку ние се разликуваме од другите народи. Сум задоволна и би сакала Македонија да ја знае секој поединец во светот. Не како држава, него како на вистинска држава во прав смисла, мислам на зборот Македонија.
Vetëm gjatë vitit 2011, numri i turistëve të huaj që kanë qëndruar në Maqedoni është rritur me 15.6%. Por edhe krahas kësaj tendence, turizmi në Maqedoni mbetet pas tregjeve të tjera të rajonit. Potenciali i turizmit vendas realisht është më i vogël, pasi vendi nuk ka dalje në det. Секако дека ова година и во изминативе најголем број на странски туристи се од Холандија. Со оглед дека имаме ние некоја традиција во изминати неколку децении на доаѓање на холандски гости и дека се повеќе се заинтересирани за кружните тури, значи тој вид на туризам на кој така наречен лиежен туризам, значи преку лето е присутен, но посебно значи во овој период од годината и после завршување на летните одмори има најава за голем број на туристи кои сакаат да посетат повеќе места во Македонија и тоа туристичките агенции ми го организираат преку организирани кружни тури, 7-дневни или 10-дневни кружни тури, така да во тие 10 дена посетуваат значајни туристички локалитети широм Македонија. Владата на Република на Македонија дефинитивно става акцент на туризмот, со оглед дека туризмот врши така наречен невидлив извоз, значи што значи преку туризмот доаѓаат значајни финансиски средства, значи валути. И мислам дека идната година, со оглед дека оваа година очекуваме зголем број на странски туристи, идната година ќе има поголемо одвојување на средства од буџетот за промоција и за развој на туризмот. Албанија излегува на мора и токму поради овој факт ја гледа својата туристичка предност. Влезот во европското семејство ќе овозможи голема промоција на државата, секако и во финансиска смисла. Проблемот кој го руши угледот на Албанија се се уште актуелните приказни за нелегалните активности кои го рушат имиџот на големите и се попопуларни туристички места. Го рушат имиџот во очите на странските туристи. Проблемот со кој што се уште се соочува Албанија и прекинот на електричната енергија. На територијата на Албанија постојат автобуски и минибус оператори кои овозможуваат поевтин сообраќај, кои ги спојуваат поголемите населени места, секако без претходно утврден распоред и без претходно утврдени цени. Сепак, безбедноста во Албанија е далеку подобрена. И покрај сите овие проблеми, горе наведени проблеми, Албанија бележи раст на бруто домашниот производ. И затоа се почесто може да се сретнат се повеќе странски туристи на улиците во Албанија. Синџир на меѓународни хотели се етаблираат во главниот град на оваа држава, Тирана. Në Shqipëri, akomodimi është I tillë që kemi nga hotelet me pesye deri tek shtëpitë të thjeshta që jepen me qira apo dhe ashtu si quajmë dhe në zonat malore hane. Pra, kjo është një lehtësi sepse këtu turisti nuk vjen specifik, por këtu turisti vjen edhe turisti I aventurës, edhe turisti I biznesit, edhe turisti që do të bëjë plazh. Në këtë logjikë Shqipëria e ka këtë lehtësi që të gjithë tipet dhe llojet e turistëve të kenë mundësi të marrin pjesë. Vendi Shqipëria duke qenë një vend I vogël, por duke qenë se ka investuar në infrastrukturë, bën shumë lehtësishëm që turistët të vizitojnë me në një periudhë të shkurtër të kohës, të vizitojnë të gjithë sitet dhe të gjitha mundësitë reale për të parë destinacionet turistike. Çka do thotë që edhe mbrenda një dite një turist mund të shikojë detin, mund të shikojë malin, mund të shikojë kryeqytetin. Në fakt ne jemi pjesë e hartës europiane të destinacioneve turistike. Dhe për këtë ndjehemi shumë mirë. Absolutisht që futja në Europë do ta japi
na japi një mundësi tjetër më të madhe, na japi një stad tjetër të zhvillimit për sa i përket të zhvillimit turizmit. Ne kemi parë këtë ndryshim që në momentin që ne hymë në NATO apo që liberalizuan vizat. Në Bregdetin e Shqipërisë është shumë mirë, shumë pastër. Nuk e gjen asgjë kundër këtë Bregdetin e Shqipërisë. Këtu në Shqipëri, rera dhe hapësira, rera. Ka shumë rerë, shumë hapësirë Shqipëria. Rallë e gjen. Rallë se e gjen këtë. Po dojnë qikë punë nga pushtetarët. Unë peqim ka falë zoti, kom pas dëshirë të vizitoj jo Bregdetin Shqipëri, për gjithkun tokat shqiptare. E më shumë t'i Bregdetin shqiptare. A kom qenë edhe në Bregdetin Kroat, Malezez, në tjera tjo. Për mua po, për mua shumë të bukra. Nuk jam kanë ma njëna se në Bregdetin Adriatik edhe në Malezi, mirë për Bregdeti shqiptar është më i bukri në Ballkan, po me nërëjs nga natyra. Nashta ka në regull më dikun pak veç përgjithsi Bregdeti shqiptar është shumë i mirë, shumë i përshtatshëm, se mund të plahen edhe qunat një vjeç. Në tjerat Bregdeta është shumë thellësi e madhe. Jo, më mirë këtu shumë. Se është më afër, nëse në përne nga Kosova për fjallin. Se është më afër dhe është rera mirë, është rera mirë, është deti mirë që nuk është fellë për të mirë, është rruga që është autostrada që është rrugë tani, edhe është afër për 3 orë në rrinë këtë marë. Në Bregdetin e Shqipërisë. Është një plazh shumë e bukur, çdo vit vimi këtu, kalojmë shumë bukur. Rruga udhëtimi pa problem, pritja shumë e mirë, plazhi i pastër. Познатото град Чепиран не е единствената туристичка дестинација во Словенија. Туризмот во оваа држава се уште има неексплоатирани понуди во однос на нејзиниот социјален и економски развој, но и представувањето во светот. Со оглед на релативната големина на туристичкиот капацитет и туристичките оператори во земјата, како и туристичкиот сообраќај и вработувањата во туризмот, но и природните атракции на државата, таа се уште заостанува зад некои региони и други земји од Европа. Пристапувањето на Република Словенија во 2004 година кон Европската Унија дефинитивно донесе многу позитивности за развојот на брендот Словенија како туристичка дестинација. Но иако пристапот на Словенија во Европската Унија придонесе позитивно за развојот на брендот, главно за подобрување на квалитетот, најголемиот ефект од членството во Европската Унија е тоа што се сменија перцепциите на туристите за Словенија како туристичка дестинација. Туризам представlja v uradni statistiki približno 5% slovenskega bruto družbenega proizvoda, oziroma po satelitskih računih z vsemi multiplikativnimi učinki skoraj 12% družbenega proizvoda. Mogoče še ilustracija, v preteklem letu, v letu 2010, je slovenski turizem od tujih turistov pridobil 1,8 milijarde evrov deviznega priliva. V lanskem letu je slovenski turizem gostil približno nekaj manj kot 3 milijone turistov z okrog 9 milijoni turističnih nočitev in v tem okviru je v Slovenijo obiskalo skoraj 56% tujih turistov. Od teh je približno 40% turistov iz sosednjih držav, to sta Avstrija, Italija, Nemčija. Na naslednjih mestih je potem Hrvaška, Velika Britanija, Rusija, Srbija se zelo hitro tudi približuje pozicijam na top poziciji naših tujih obiskov. In pa zelo hitro, če pa gledamo po tempu rasti tržnih deležev, se pa zelo hitro približujejo tudi turisti iz oddaljenejših trgov, Azije, Amerike. Ja, jaz mislim, da kar precej zato, ker Slovenija je dosti odprta za turizem
pa tudi prometne zveze ima zelo velike, ne gospodarsko. Tako da mislim, da je kar dosti poznajo Slovenijo. Sem pa tja, ne prav dober, kaj menjajo Slovaško. Bližnje evropske države nas poznajo, kakšne bolj oddaljene pa verjetno tudi ne. Smo majhni, pridni, zaprti. Ja, po mojem v bistvu ne niti toliko malo, no, zato v zadnjem času vidim, da se še kar poveča tudi turizem, pač tujcev tle pri nas, še sploh dosti Angležev, Italijanov in ja, se mi zdi, da tudi Avstrijci še kar. Izolimi ekstrem i fshatrave në pjesën veriore të Kosovës asnjëherë nuk është parë si pengesë. Forma e re që planifikohet për turizmin duhet ta shndërrojë largësinë nëpër parësi thelbësore. Me rritjen e planifikuar të investimeve të huaja, Kosova duhet të zhvillohet si një destinacion turistik. Qytetet më të mëdha të vendit, parasëgjithash Prishtina, Prizreni dhe Peja, kanë potencial të mirë turistik. Megjithatë, edhe manastiret ortodokse serbe në Graçanic dhe Deçan të epërm të Kosovës mund të përjetojnë rilindjen e tyre turistike. Turizmi konsiderohet si një shtyllë kryesore e zhvillimit ekonomik të Kosovës, por përtej interesimit të ulët të turistëve, infrastruktura e keqe pengon vendin të tregojë potencialet e veçanta turistike. Në drejtim të promovimit të pasurisë natyrore dhe kulturore në Kosovë, Asociacioni i Turizmit në Kosovë, KOTAS, dhe Agjencia Amerikane e Zhvillimit, vitin e kaluar, filluan fushatën për inkurajimin e qytetarëve me emrin Qëndron në fundjavë, shijoje Kosovën. Sa janë të kënaqur me rezultatet? Me qenë se jemi shtet i ri, do të thotë dihet që prej 2008-s jemi shtet i pavarur. Ne kemi një buxhet, por në fushën e turizmit e kemi pak më të limituar, sepse ndoshta vetë qeveria ka paraporë që disa fushat janë më prioritare, kurse ne përveç buxhetit tonë ne jemi në një farë në kontakt edhe me donatorë të jashtëm, sidomos GTZ-ja dhe USAID janë ato të cilët e ndihmojnë buxhetin në këtë rast me projekte mjaft mëdha, bile edhe projekte kapitale. Ne kemi bashkëpunimin me ministri tjera, do të thotë edhe Ministria e Financave, edhe Ministria e Kulturës, edhe Ministria e Bujqësisë ku e ka ekoturizmin, edhe ne si departament, do të thotë në marrëveshje që i kemi në mes veti, jemi në një situatë ku dëshirojmë që në sa më qartë të kemi promovimin në shkallë shumë më të lartë. Kështu që kemi firma ose kompani shumë prestigjioze, për shembull një prej tyre Saçi, e cila ka bërë ndoshta edhe bum në zhvillimin e promovimit të Kosovës. Absolutisht që ka, fatkeqësi që s'kem deti, po kem detin shqiptar në të cilin shkojnë, por ne si Kosovë, si shtet, kem turizmin malor, kem turizmin, mund me zhvillu turizmin fshataresk, fshatar, shtepjak, edhe ka vendet turistike në Dugaxhin, në Shalë Bajgores, në rrafsht Kosovës. Mundet mu zhvillu turizmi dhe me të rjek turista nga bota dhe me kriju të ardhëna për Kosovën. Mendoj se Kosova para së gjithash është duke e vuajtur akoma domethënë ato që kanë ndodhur gjatë luftës. Kosova në sytë e botës, do thotë shteteve, sidomos shteteve të cilat akoma nuk e njohin, konsiderohet si një vend krize, do të thotë që gjeneron krizë dhe se vendet aty janë, do thotë është një vend që ka i pas luftës dhe vendet turistike është një vend luksi për ato vend. Do thotë mendoj se është krijuar një imazh i keq i Kosovës turistike këtë rast. Mirë po Kosova duhet të bëj më shumë, sidomos Ministria e Tregtisë e Industrisë, do thotë që është më kompetente për këto gjëra. Do thotë që të krijohen disa marketingje ndërkombëtare me nivel ndërkombëtar dhe nëpërmjet mediumeve të fuqishme ndërkombëtare, qoftë mediumeve si Sky News, pastaj domthonë to çaj janë botërore, të krijojë një imazh tjetër për Kosovën. Është bërë përpjekje në këtë drejtim, po ka qenë jo fort adekuate dhe Kosovës nuk është dhënë një vend i merituar. Është krijuar një imazh që nëse kalon këtu, do thotë nuk është e mjaftueshme, do thotë ai pushtimi i tillë. Para së gjithash vendet me Bregdeta janë ato më atraktive për gjithë popullatën. Vetëm disa, do thotë, shoqata alpiniste apo diçka do thotë që kanë një vedi më të lartë, kanë filluar të ndjekin, do thotë, të vizitojnë vendet.
Нора, кога не би морал да одам на работа и кога не би се плаќало за сите овие убавини што ги посетуваме, да ти кажам искрено, јас дефинитивно само би патувал. Особено сега нели кога откривме нови предизвици и откривме уште многу нови туристички локации. Дефинитивно потврдивме дека овде не станува збор за мит, туку дека практиката покажува и влезот во Европската Унија и отворените граници ќе донесат вистински бенефит за туристичкиот сектор, Нора. Да, Огнен, но ајде да си ја гледаме патеката, бидејќи не секоја слава е добро дојдена. Се гледаме следната епизода во некој нов предизвик. Адио. Адио. Може ли да ја вклучите климата? Многу е топло. Може, нема проблем. Можете ли да ја исклучите климата? Нагло се излади, стана многу студено. Може, нема проблем. Повелете. Може ли да ја вклучите климата повторно? Многу е топло. Може, нема проблем. Абе, оваа женскава те зафркава од преска. Вклучи тоа климата, исклучи ја, топло, ладно, топло, ладно. Јас не ја зафркавам. Ние воопште немаме клима.